Radio Republik Indonesia bhâdhi ngatorraghi bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, èbâca'aghi Ferdian Jaya Purnama. Kabhâr sè langkong parlo sa'at mangkèn èngghi ka'dinto, Komisi Pemilihan Umum otabâ KPU bhâdhi nyèyappaghi tempat pencoblosan suara khusus è Pemilu 2024 sè bhâkal dâteng. Menorot atoran KPU nomer 7 taon 2022, TPS khusus ka'dinto bhâdhi ètempadi lembaga pemasyarakatan, panti sosial, relokasi bencana, tor daerah konflik. Salaèn ka'dinto, manabi èpangghi'i lokasi laèn kalabân kriteria pemilih è bânto arè H ta' bisa aghuna'aghi sowara'èpon, pemilih kasebbhut bhâdhi èparèngè tempat khusus, tor jhughân dâri jumlah pemilih bisa abentuk sèttong TPS. Anggota KPU Pamekasan Ibnu Hasan Mahfud ajhârbâ'âghi, TPS khusus ka'dinto Pemilu 2024 ta' mabi adhâsarraghi tafseran KPU, namong adhâsarraghi usulan dâri pihak sè abhutoaghi. TPS khusus sedang proses untuk dilakukan pembahasan. Nanti yang menentukan berapa jumlahnya untuk 2024 itu adalah KPU RI. Kita hanya mengusulkan berdasarkan usulan dari pihak-pihak yang menginginkan adanya TPS khusus. Ibnu jhughân adhâbu, kantos samangkèn salaghi bâdâ duwâ' lembaga pemasyarakatan sè ngosollaghi TPS khusus dâ' KPU Pamekasan akadhiyâ Lapas Narkotika sareng Lapas Kelas 2A Pamekasan. Saterrossèpon, pamarènta lèbât Badan Penanggulangan Bencana Daerah otabâ BPBD bhâdhi èparèngè bhântowan stimulasi dâ' sadhâjâ korban bencana, saèngghâ petugas dhisa tor jhughân kacamadhân saceppedda alaporan akadhiyâ bencana è dhisana. Sekretaris BPBD Sumenep, ABD Kadir, ajhârbâ'âghi, petugas dhisa sareng kacamadhân sa'at mangkèn bisa langsung amanfaataghi aplikasi ISU Tanggap Bencana kaangghuy mamaso' data-data bencana è wilaya'èpon, akadhiyâ komisi compo' tor jhughân fasilitas umum salaènna salastarèna bencana. Menorot Kadir, masarakat jhughân èpakon alaporraghi sadhâjâ bentuk kadhâddhiyân bencana è dhisana lèbât call center 112, sopajâ bisa saceppedda kèngèng pertolongan sareng evaluasi korban. Kita itu menampung laporan dari desa yang kecamatan, baru kecamatan melaporkan ke kita. Itu yang kita data bahwa terjadi bencana di desa A dengan korban si A, si B, si C, itu kita data. Kemudian kita berikan bantuan stimulan berupa paket sembako kepada mereka yang memang terkena korban secara komprehensif. Termasuk juga kemudian ketika ada rumah-rumah yang roboh misalnya, karena terjadi bencana seperti itu, itu bisa dimasukkan melalui aplikasi ISU Tanggap. Kadir jhughân maèmot dâ' sadhâjâ masarakat. È bâkto cuaca ekstrem sa'at mangkèn, masarakat èpakon sopajâ ngastètè tor siaga bencana sareng ngaonèngè mitigasi bencana dâri samangkèn. Saterrossèpon, para pamèyarsa, sanaossa jhâra'èpon semma', coma apèsa sareng Songay Saroka, masarakat Bingkir Papas, Kacamadhân Kalianget, sè bhâdhi èngghâl entar dâ' Kebbun Dadap, Kacamadhân Saronggi, kodhu anglèbâdhi lèbât Nambakor otabâ Jhâlân Nasional Sumenep Sorbhâjâ kalabân jhârâ' jhâu korang langkong 8 kilometer. Kaangghuy lèbât nyèngkattaghi bâkto sareng nèngkattaghi ekonomi masarakat setempat, ampon rencana'aghi jembatan akadhiyâ jembatan layang kaangghuy nyambhung duwâ' dhisa kasebbhut. Kepala Dhisa Pinggir Papas Kacamadhân Kalianget, Ubaidillah, ajhârbâ'âghi, piha'èpon bhâdhi ngosollaghi penanggulangan jembatan kasebbhut dâ' pamarènta provinsi otabâ pamarènta pusat lèbât DPR. sabâb anggaran dhisa terbatas. Dengan bibiran itu apa bibirannya ya? Dengan apa namanya itu? Hamparannya kira-kira 200 meteran lah, sekitar 200 meteran. Kalau lebarnya sungai nggak nyampe 200 meter, sekitar 75, ya, 75 meter lah lebar sungainya itu. Manabi jembatan ka'dinto terlaksana, lokasi kasebbhut jhughân bisa èghuna'aghi kaangghuy destinasi wisata anyar sè bisa ènikmati sareng warga, khususèpon è bâkto malem, kalabân ètaburi pemandangan butiran kristal aèng tasè' sè bisa andhâddhiyâghi bujâ. Pamèyarsa, saka'dinto bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Nyamana budhu. Budhu'na ghâjâ èngghi ka'dinto kapeddhit. Budhu'na kerbuy èngghi ka'dinto dil-gudil otabâ gudil. Budhu'na sapè èngghi ka'dinto empe' otabâ pe'-empe'. Budhu'na jhârân èngghi ka'dinto belluk. Budhu'na embi' èngghi ka'dinto kacempe. Budhu'na patè' èngghi ka'dinto rè'-kèrè' otabâ dhudhut. Budhu'na mothak èngghi ka'dinto monyong. Budhu'na kocèng èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto cemmeng. Budhu'na ajâm èngghi ka'dinto tok-kotok otabâ pètè'. Budhu'na dârâ èngghi ka'dinto pejji. Budhu'na ètèk èngghi ka'dinto rè-merrè. Budhu'na ghâltè' èngghi ka'dinto caratcat. Tor budhu'na tèkos èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto cendil. Budhu'na rengngè' èngghi ka'dinto la-antèng. Budhu'na jhângkrèk èngghi ka'dinto kabu'dul. Budhu'na bhâjâ èngghi ka'dinto bhâcokok. Budhu'na bârâkay èngghi ka'dinto bhânyabâ. Budhu'na mondhung èngghi ka'dinto mosèng. Budhu'na kata' dhâbâ'. Budhu'na cakalan èngghi ka'dinto panèt. Budhu'na bhândheng èngghi ka'dinto nènèr. Budhu'na kandhibâs èngghi ka'dinto ceplek. Budhu'na bâlâna' èngghi ka'dinto la-kala. Budhu'na parè èsebbhuttaghi èngghi ka'dinto katoka. Budhu'na bingkol èngghi ka'dinto kabân, otabâ mon ghi' kènè' rèncèk. Budhu'na odhâng èngghi ka'dinto ghârâghu.